Ndang na ho tahe na laho maningkot sinare? I do, moro. Boasa ndang jadi maningkot ho? Mabiar au mate. Na loak do haroa ho? Olo do, olo re. Jadi mahua ho do ho? Godang masalahku. Salaha torus masalah, masalah ma ganup ari torus masalah di parngoluon on. Malas iba na mangolu on. Aha masalahmu muse? Kan diboto ho jolma na susah do hami. Susah ale baru mambangun jabu hamu. Nggo ndang huboto. Ising-ising ni bapakku do ra i. Memang na loak do haroa ho ate. Boti. Jadi aha masalahmu saonnari? Ho ma jo. Ilompanku ma garong dohot indahan. Jadi asa boi allang indahan on, ise na umgodang mangallang garong i ma na boi mangallang indahan. Boan jati ma garong on, sagodang-godang na tubutuhanku. Maradu sian igukku pe nga on jati. Hape dung nga godang huallang garong on, ba nga butong au, i dia be tolap mangallang indahan i. Berarti nga dipola loak be ho ate? Otik. Jadi aha nitiopmi laho maningkot nimmu ho? Nion, rondap. Aha na pamasukmi? Garam. Marhua pamasukkonmu garam? Si uda i nangkaningan. Hurang sira. Pamasuk ma garam. Asa tabo uda i na. Hatop ma ho mate ho.